ดี Karma Yogi, natural. เป็นคามายโยคีที่เป็นธรรมชาติและง่ายดาย Continue naturally, and the physical organs have the have natural the practice in the same way. The intellect also has to have the เป็นธร natural รมชาติและง่าย practice. ดาย เช่นที่การกระทำ Physical ดำเนินไปอย่าง organs เป็นธรรมชาติ และอวัยวะทางร่างกายนั้น allow มีการ us ฝึก to ฝนที่ เป็น perform ธรรมชาติ ทำนองเดียวกัน make ส an ติปัญญา effort เองก็ต้อง to มีการ hold ฝึ our ก ฝนที่ hands เป็นธรรมชาติด้วย อวัยวะทางร่างกายเหล่านี้ มีงาน This Brahmin ที่ ค life งอยู่เป็นนิรันดร์และดั้ง is เดิมของตน deeply เองที่จะท influenced life ำ ลูกไม่ได้ต้องทำความเพียร พ All ยายาม work ใด of the ที่จะ intellect, ขยับมือ the หรือ work เท้า of ของ life ลูก ทำนองเดียวกัน ใน and ชีวิต the รามิน other นี้ นั่นคือในชีวิตของสังกัมมิ Rishta, งานที่แท้จริง the ของ work ส of ติ your ปัญญา life หรืองาน is ของ ชีวิต ของ memorizing ลูก คือการจดจำพ่อ งาน ของ Experience ชีวิต yourself ของ to ลูก be in ที่ ดั้ง เดิม participation หรือ จริงแท้ fully นั้น ง่ายดาย และ open เป็น ธรรมชาติ ดังนั้นมีประสบการณ์ว่า ตัวลูกเองเป็นคามายโยคีที่ง่ายดาย Om Shanti โอม Welcome ชัน to ติ Avakti ยินดีต้อนรับ สู่ Balivar อวัตติ บริวาร Be a Karma Yogi. Today's เป็น topic คามาย is โยคี หัวข้อ ของ natural วัน and นี้ ค่ะ easy. We will natural และ ง่ายดาย Om Shanti. โอม ชันติ Everyone is happy, okay. ทุกคนมีความสุขและสบายดีนะ Last month, we เดือน ที่ practiced แล้ว เนี่ย happiness. เราได้ฝึกฝนเรื่องราวของความ This สุข month our practice is แล้วก็เดือนนี้ เนี่ย การฝึกฝนของเรา karma yogi. ก็คือการเป็นคามายโยคี Yogi while doing actions. Right? เป็นโยคีนะคะ ขณะที่ Very ทำ การ interesting กระท topic. ำ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจ Listening มาก and reading what we have to do tomorrow, then ๆ สิ่งที่เราต้องทำในวันนี้ เนี่ย I've been with Baba for ฉัน so ได้ many อยู่ กับ years. บาบา มา มากกว่า And, มากกว่า I 60 ปี felt ฉันรู้สึกว่า it's important. It's something เป็น new. เรื่องที่สำคัญ มันเป็น อ Something บัญญัติ we ที่ pay ใหม่ attention, we can และหากเราให้ความ really ใส่ใจ and มันก็จะ easy. เป็น ธรรมชาติมาก ๆ แล้วก็ง่ายดาย I will read that. But แน่นอน ที่ also, ฉัน จะ อ่าน สิ่งนั้น แต่ด้วยเช่นเดียวกัน Baba is explaining in the Murli which we heard. วิธีที่บาบาอธิบายในมูลี ในเช้าวันนี้ เนี่ย ค่ะ There is your effort. มันเป็นเรื่องของความเพียรพยายาม Is given, which is แล้วก็เป็น like สิ่งที่บาบาทำให้ ซึ่งเป็นเหมือนกันกับ all powers ดังนั้น เนี่ย พลังทั้งหมด เนื่องจากความเพียรพยายามของฉัน because of หรือว่าพลังทั้งหมดนั้น which I received from Baba. เป็นไปเพราะว่าที่สิ่งที่ฉันได้รับจากบาบา Baba selects us to เป็นบาบาเลือกเรามา everyone gets. One point which Baba ประเด็น mentioned หนึ่ง ซึ่งบาบาพูดถึง ซึ่งน่าสนใจมาก who kind of offer themselves to be ผู้ที่เขาได้เสนอตนเองที่จะเป็นเครื่องมือค่ะ Baba uses word nimit. บาบาใช้คำว่านิมิตนะคะ So Baba is remembering Dadi. So บาบาเองก็จดจำดาดีในตอนเริ่มต้น themselves. ที่อุทิศตน And เอง it's not there was และในตอนนั้น เนี่ย มันก็ไม่ได้มีสูง it was ที่ทำงานรับใช้เนาะ ตอนนั้นเขาก็เรียกว่าเป็นยักษ์ยา ต้องมีการทำอาหาร ทำความสะอาด nothing like computer. แต่ก็ไม่ได้มีคอมพิวเตอร์ค่ะ They feel great when they do that kind of service. But it was just how to แต่ take เป็น care of เพียง limited yagya. No, Dadi, Gulzar, การดูแล experience that ยักษ์ยา pot ที่ไม่มี is ขีด big. จำกัดนั่นแหละบอกว่าห้องประชุมมันใหญ่ To clean. ปะหม้อเนี่ยใหญ่มากอะนะคะ บางทีก็เป็นหน้าที่ก็ต้องเข้าไปยืนอยู่ในหม้อ 12 years, 13 years old. ตอนนั้นอายุ 12 13 The pot. แล้วก็ต้องไปล้างหม้อนะคะ Some of them ดิฉันก็ได้เห็นพวกเขาหลายคน clean the car.
ที่ต้องมีการทำความสะอาด and หรือว่า people ทำความสะอาดรถเมล์ small เขาเองก็ต้องเข้าไปในนั้น that was เพื่อ considered ที่ว่า service, right? นั่นเนี่ยก็จะถูกพิจารณา Yeah, นะคะ yeah. ว่าเป็นงานรับใช้เนาะที่จะดูแลญาติญา Definition ติ has changed. แต่วันนี้เนี่ยค่ะ นิยามมันได้เปลี่ยนไป Anyone who is able to take care of yagya ใครก็ตามที่สามารถจะดูแลญาติญาติได้ บาบาเรียกพวกเขาว่าเป็นนิมิต powers will work in a และ very พลังก็จะทำงานอย่างเป็นธรรมชาติ Baba's yagya. เพราะว่าเป็นยักษ์ย่าของบาบา So listen to ดัง this. นั้นเมื่อรับฟังสิ่งนี้ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากค่ะ บาบาบอกว่า Every organ of the body ทุกอวัยวะของร่างกาย ไม่ว่าต้องทำอะไรก็ตาม ต้องมองเห็นผ่านดวงตา things ต้องขยับ need to walk, งาน to run, มือเท้าอะนะคะ ที่จะวิ่งเนาะที่จะทำอะไรก็ตามที่บาอยากให้ท It same way Baba said. ำทำนองเดียวกันบาบอกว่า สติปัญญาของลูกเองนั้น ก็ต้องมีการฝึกฝนที่เป็นธรรมชาติที่จดจำ Remembering that how few years ago เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมา people in the Lokik มี world ผู้คนมากมายค่ะในทางโลกเองก็ด้วย felt God as creator. รู้สึกเสมอเลยนะคะ ว่าพระเจ้าเป็นผู้สร้างดีที่จำได้ Older ถ้าใคร person, บางคน beautiful children, they will โอ้เธอมีลูกที่น่ารักมาก say it's His blessing. แล้วเขาก็บอกโอ้เนี่ยมันเป็นพร Voice of God. แล้วมันยกมือขึ้นบอกเป็นพรเนี่ยเป็นการจดจำระลึกถึงพระเจ้าค่ะ ในรูปใดรูปหนึ่ง As the body และ conscious ทีละน้อย ทีละน้อย เมื่อสำนึกที่เป็นร่างเกิดขึ้น bodily beings. สติปัญญาเองก็ตรงเข้าไปหาผู้ที่มีร่างกาย บาบอกว่า Natural and easy. As มันควร Baba ที่ said, จะเป็นธรรมชาติอะนะคะ all ในฐา actions นะที่เป็นพามาโยคี เช่นการกระทำนั้นดำเนินไปอย่าง physical เป็น organs ดำเนินไปอย่างเป็นธรรมชาติ และอวัยวะทางร่างกายนั้นก็มีการฝึกฝนอย่างเป็นธรรมชาติ intellect ทำนองเดียวกัน has to สติปัญญาเองก็ต้องมีการฝึกฝนที่เป็นธรรมชาติด้วย อวัยวะทางร่างกายเรานี้มีงานที่คงอยู่เป็นนิรันดร์และดั้งเดิมของตนเองที่จะท have to make any ำลูกไม่ได้ต้องทำความเพียรพยายามใด move your hands ที่จะขยับมือเท้าของลูก way ทำนองเดียวกัน says in this บาบาบอกว่า Brahmin it is ในชีวิตบราหมินนี้ confluence aged life the real work of the intellect Baba says นั่นคือในชีวิต the ของ work สัง of คม your ยุค life ค่ะ is to remember the Father งานที่แท้จริงของสติปัญญา real หรืองาน work ของ of ชีวิต education ของลูก is คือการจดจำพ่อ so why it takes effort to remember Baba so ทำไมต้องใช้ความเพียรพยายามเนาะ be an easy karma yogi งานดั้งเดิมที่แท้จริงของชีวิตของลูกนั้นง่ายดายและเป็นธรรมชาติ ดังนั้น resting มีประสบการณ์ว่าลูกเป็นคามาโยคีที่ง่ายดาย of intellect should be in ธรรมชาติของสติปัญญาควรจะเป็นการจดจำและลึกถึงบาปะ become that embodiment of ที่เราจะกลายเป็นตัวของการจดจำและลึกถึงนะคะ ฉันคิดว่า we don't pay attention แล้วเราเองอาจจะไม่ได้ให้ความใส่ใจ ดังนั้นพรุ่งนี้เราเองก็จะมองดูสิ่งนี้แหละนะคะ อย่างเป็นธรรมชาติ in remembrance of Baba กับบาบาในการจดจำและลึกถึงบาบา body they doing whatever they have to do แล้วพวกเขาทำในสิ่งที่ต้องท Baba ำเป็นแบบเดียวกันนะคะ สติปัญญาเองก็ควรจะอยู่กับบาบา point which we มัน all ก็จะเป็นประเด็นที่น่าสนใจที่เราเองต้องให้ความใส่ใจค่ะชันติ So Om Shanti. Om Mohini, Shanti. โอมชันติ Parivar. โอมชันติดีดีโอม Have the chance to meet our Yakti Parivar. And
มีโอกาสได้พบกับอวัตติปาริวาส so rich. And บุหรี่ของบาบานั้นก็เข้มข้นมาก do you feel the intoxication that you are sustained by Avyak ๆ รู้สึก You all have that ถึงการหล่อเลี้ยงที่ได้จากอวัยดาไหม And so Baba was saying that he had to renounce the corporeal part because we Yeah. have to be born. All the double เนาะ births. ต้องแบบว่าละทิ้งเพราะว่าเราเองก็เพิ่งถือกำเนิดเลยนะคะ Renounced his mind, his body, his บาบาจึงได้ emotions. And we know ทิ้ง that Baba เนาะ could use his body anytime. หรือว่าบาบาสามารถจะใช้ร่างกายเมื่อใดก็ตาม ใช้จิตใจเมื่อใดก็ตาม He renounced all relations. We did see how the beautiful relationship between him and ความสวยงามอะกับบาบานั้น เห็นลูกสาวของบาบาดาดินามาชันตา นั้นบาบาต้องละทิ้งความสัมพันธ์ทั้งหมดบาบารู้สึกยังไง ก็เป็นเรื่องน่าสนใจนะเรื่องราวเหล่านี้ เพราะว่าเมื่อบาบาได้เห็นนิมิตของการทำลายล้างแล้วก็ยุบทองสิ่งที่บาบาจะเป็น เหมือนกับความรู้ค่ะ ก็ไหลเข้าไปในสติปัญญาและจิตใจของท่าน หลังจากที่ได้รับความรู้บาบาก็ไปเยี่ยมดาดินามาชันตา เวลาที่จะไปหาลูกสาวอ่ะหรือญาติบาบาเป็นพ่อค้าเพชรบาก็จะเอาอัญมณีเครื่องประดับมากมายไปให้ แต่ครั้งนั้นเนี่ยบาบาไม่ได้เอาอะไรไปพอที่ไปก็เริ่มต้นแบ่งปันเพชรพลอยของความรู้นะดาดินามาจันทาก็สงสัยเกิดอะไรขึ้นกับพ่อของฉันแบบว่าทำไมทุกทีเอาของมาฝากเยอะเลยนะคะนี้ไม่มีเลยมีแต่เพชรพลอยของความรู้เท่านั้นเริ่มต้นพูดเกี่ยวกับพระเจ้า ก็รู้สึกไม่ค่อยพอใจนะคะรวมถึงผิดหวัง แต่หลังจากช่วงเวลาหนึ่งตัวดาดี้เองค่ะ เมื่อรับฟังอ่ะ แล้วก็มีประสบการณ์ ก็มีความรู้สึกมีประสบการณ์กับความรู้สึกความเบิกบาน แล้วก็ได้ตระหนัก แล้วก็เริ่มสนใจอ่ะนะคะ ในสิ่งที่พ่อพระมาบาบาเป็น มันไม่ได้เป็นเรื่องของการตัดขาด ให้ในสิ่งที่มีเนาะไม่ได้ตัดขาดในสิ่งไหนเนี่ยแล้วก็ในความสัมพันธ์ค่ะ จากทางโลกก็จะเป็นทางจิต ดังนั้นเมื่อมันมาถึง เป็นเรื่องของลูกชายเรื่องของภรรยาบาบาก็แบ่งปันแต่ความรู้เท่านั้นเพชรพลอยของความรู้เท่านั้นบาบาบอกว่าคนที่สนใจอยู่กับท่านคนที่ไม่สนใจเขาก็จะอยู่ในชีวิตดั้งเดิมของตนเองได้นะบาบาเองก็ให้โอกาสแล้วนะคะ ที่จะเปลี่ยนจากทางโลกให้เป็นทางจิตฉันเองก็เข้าใจตอนฉันเข้ามาในความรู้นี่ก็คือสิ่งที่ฉันเริ่มต้นทำคนที่เขาสนใจอ่ะเขาก็จะเชื่อมโยงคนที่ไม่สนใจบอกโอ้เขาไม่ได้เป็นซิสเตอร์ของฉันแล้วไม่ได้เป็นเพื่อนฉันแล้วก็เป็นสิ่งที่สวยงามมากๆค่ะการสละละทิ้งก็เกิดขึ้นในรูปแบบนั้นคนที่กลายเป็นทางจิตจากทางโลกก็โอเคคนที่ไม่เป็นก็อาจจะไม่ได้มีสายใยเชื่อมโยงมากนัก family, even the household, it's so important to understand when he sometimes says break away from all relationship. This is the way. It's like connecting them to whatever Baba has taught him. He transferred to them as well. When a time came when he told them, those who want to come on this path, join me. Those not, Feel free. like his partner in business, he told him, look, this is what I have to do. You are my partner, take half. And he said, no, you are more smart and you earn more money. Can I get more? He said, sure, take as much extra you want. So the way he said goodbye or renunciation was in a very, very polite and respectful way. Not he said, okay, either I take all money or you keep all. He said, no, we are partners. You worked, I worked, we worked. They were partners in
their business, So he did it, I think, with dignity and lot of respect. Mm. Today you were saying you need to renounce even if you have all facilities. And this is such a time of the yagya in which everything is so abundant everywhere. I think once I asked the class, I said, is there anything that anybody needs that Baba hasn't provided? And nobody could say anything. So what further do we need to renounce? I think first part of it is that, like most of these came from very, very good families. They had everything. Now, when they left it, it's called renunciation. No, but I remember that there is a little story that there was a king who decided to renounce, and he wanted to go and sit in the jungle. So when he did it, then people were kind of, well, this is the king, and so they start taking good food and everything for him. So there was you know, someone those who cut trees, he saw it. He said, this man sits and gets all the food. So maybe I should wear saffron clothes and sit another corner. So he said, now all these villagers said, oh, look, now there is another one. But he knew what he did before. So they will bring like corn roti or something with little sabji. He thought maybe I am new. After a few days, I will also get what other one is getting is very rich food and all that. But that didn't happen. So he asked the villagers that why don't you bring all that stuff which you give to other one? They said, but what did you renounce? Only, but you're still getting without doing anything. So your renunciation, how much it is, that much automatically others will also, bring it to you. So I think that for us, Baba provides us everything, but sometimes there is comparison that if this one gets this, why I don't get, maybe I should get more. Many kinds of comparison and competition and subtle jealousy or whatever reasons. That is why contentment is a quality where if you are true renunciate, there will be contentment. Otherwise, subtle desires are still there. So that renunciation of not complete realization doesn't allow us to do good tapasya because intellect is being pulled. So real tapasvi, their intellect doesn't pull because they have renounced everything. And the quality of service they will do also, like heirs will be born, their quality of sustenance will also be very high because of their renunciation and tapasya. We saw like Daddy Janki, she was such a renunciate that she creates further abundance. No, she doesn't. Once Especially of your name and fame. And like today they were talking about Sister Chandra, happened to be my oldest sister. And so when she left body, then the Prime Minister, the whole center had flowers, like not an inch was left where they could put more flowers. Wow. Not only that, but then she had state funeral. Wow. That means the government did funeral and president, they all walking behind. And of course, as it was mentioned, she was really renunciate. She never thought of respect or recognition, never. Just she was quiet and honest and with faith, keep doing service. So very subtle renunciation is important for Lokik people also. They recognize it. So when they declared a state funeral and they told center they don't have to do. And people from whole country, there was big queues there. So it was a new kind of funeral for a BK. Good, because of, I think, renunciation, lot of especially renunciation of not being recognized. But everyone knew that good service,
Baba's Yagya, take care of Baba's Yagya. All the curtain they will get for global hospital, like whatever she could do, they did Mhm. from Mauritius. Wow, such a great soul. What an example, what an inspiration. This morning, I was saying that new ones are progressing through the tapasya that Brahma Baba did. Mhm. And so, how does it, like the tapasya he did when he was in the Sakar? Yeah. But, sorry. So, how does it, he's now avyakt, so we're receiving the sustenance. So, what are they getting? The Sakar he's giving now, or what? How does that tapasya of the foundation make the ones being born today progress? I think that what is important to pay attention today is not just be attracted by different kind of knowledge, like everyone shares their own way of we call it a kind of modern way of giving knowledge, and there are many who listen that more and more attracted. Why we during a Vyakti program, why we bring Dadis, why we bring Brahma Baba, because we want new ones to know that from where the foundation is, from where they will get power. Otherwise, their intellects are connected with lot of human beings, so they cannot receive, right, that sakash or that experience. It's very important for intellect to be connected with yagya, with ancestor souls, with Brahma Baba. And so Baba gives sakash to everyone. But receiving sakash, it depends on my own recognition. So that is why we, in a Vyakti Parivar, we do bit of ancestor soul, bit of Brahma Baba, Mama, revise Murli, so that new ones, and we know that lot of new ones worldwide listen to a Vyakti Parivar. And one of the things they enjoy is at that time, at least for 1 hour, you feel you are with Yagya, you are with Baba, so that's the experience. Beautiful. Mm. And today he was saying we need to spread the vibrations of silence, but in order to be able to do that, we need to have concentration. And I think that this is a huge challenge today, especially because we've become addicted to our cell phones. So, what methods can we use, Didi, because sometimes, with the excuse that I need to, check the news, so that it's a little bit, you start there and then you end up somewhere else. So, what can we do? Because I think that it must be in everybody's plan of efforts to reduce the time with a cell phone, but I don't know how successful we are. So how can you help us with that? Yeah, this is what the modern BKs always service. If they do service, they feel valuable. But I think that service is something very natural. So what I would suggest, one is only service, other is yoga and service. And keep using word balance. There is nothing like balance. I call it integrate. That means your thoughts, your words, your action, relationship, all with love, with remembrance of Baba in a alaukic way. So keep integrating. More you integrate, you won't feel pull of any kind. But when we are not able to integrate, then either actions pull us or people pull us or situations pull us. But more we integrate, like even dadis or seniors are not without action. Sometimes our phones begin so early in the morning. Even within, I still remember Dadi Janki sitting there. All internet phones she will take and she will handle, because at least I can do something I cannot do now, go in kitchen and cook, but at least I can help in certain things. So integrate, and then you will feel that renunciation, tapasya, and seva is together. Because we shouldn't feel in our Brahman's life
Oh, I did this more, I did this more, I didn't do this. No, in the end, you might start feeling it. So it's good to integrate and have a good timetable for study in the morning, karma yoga, certain hours, then yoga and whatever. So whether it is time, whether it is energy, integrate everything is important. Didi, and another thing connected to that is how much do we need to be informed? Like on one hand, I personally, I'm always in contact with politicians or even media people, which come to the retreats, who come to the retreats, and so on. So, how much, like for yourself, how much do you feel you need to know of what is going on to be able to connect or relate to them in a very good way? Yeah. I keep reducing and doing less and less because you have to serve in a very spiritual way, but also to know about a personality, to know about. But when I look at Dadi Janki, then she's serving VIPs. She doesn't know about them. We know about them, right? And what she did once we had like 20 cabinet ministers in Canada, in I think it was where Edmonton or no, where we don't have center now, Winnipeg. So a minister used to come, lady minister. So she invited Dadi and we went in the parliament. So they all came turn by turn, about 12 of them. And Dadi will go in silence a minute and say something to them, then goes in silence. So she was just saying that how she has created this practice, in the sense of going in silence and emerge with a kind of blessing or a good thought for them. And everyone was so much served. And I am a person, I know everything. What is parliament? What is politics? What is their position? This is Minister for Health. It didn't bother her whether health minister, whether education minister. She could. That means a time could come we can spiritually be so empowered. We might need less and less information. Then, but let's say we go to UN and suddenly we are asked some question. First, I used to say I need to know a lot, at least current news, which I know, because I know suddenly something. But then what I noticed that you can be in love for Baba, you can have knowledge in your intellect, you can serve equally well also. So I'm reducing, so that. Wow, very good. But certain things we have to help people. So I learned many things of helping them to organize their lives after retirement, or, as we said, certain things we have to be practical to help them so they are settled and they have enough, but not too much time only for work and work. Thank you very much. That's very inspiring. I have one more, but I think our time is over. Yeah, you can. Well, this is also in today's Murli that Baba was saying you don't only have to listen to the cries of devotees, but you have to give them a response. And that will come through your transformation. So how does that work? We just focus on, what I need to do with myself, and that will automatically work with them. Do you think about them? What is your experience in responding to their cries? Like I said this morning, early morning, when I'm practicing soul consciousness with my 7 eternal qualities. Now, if any devotees at that time want anything, they will receive. No? Or even I am doing karma yoga, but intellect is with Baba, they will receive. I have good wishes for everyone, whatever anyone is, they will receive. Or sometimes I sit and say those. It's like when I look at sun,
Sun doesn't have to say where I should shine or where not. Sun shines. Those who want to be in the sun, they come out, they sit. Some don't, they pull the curtains. So I feel you have to be either image of good wishes or Sakash or light and might, and devotees get their response. But They will get vision. you also have this emerged